नमस्ते त्रिपुरा। Thank you so much जो इतने आप लोगों ने, मैं अभी एयरपोर्ट पे आया, इतना मोहब्बत जो लोगों ने दिखाया है, उसके लिए मेरे को तहे दिल से शुक्रिया। और इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि जो बच्ची है उसकी जान हम सब मिलके बचा लेंगे। Thank you, thank you. Finally, Hussain Mansuri chini Tripura haste phai sokphaikha, norok bono baksa luku social media rogo nugwi sini mano tei baksa luku siniya bo tong mano. Tabuk kokle amo se Hussain Mansuri Tripura o tangwi phai. Main kok wngkha wanjwi bosongni cherai kwlwi khoroksa Manusiri cancer ni bemar manjagwi belaino rangni chubachu nangwi tongkha. Tei o bemar haimani yoknani eba hamna bagwino suchi injection kongsa se 18 crore rang nango hwnwi bo chwng saimankha. Amoni dartino wanjwi bosongni kwbangma content creator bo help khaikha, plus Mumbai o tongnai Hussain Mansuri no bo kwbangma luku Facebook tei Instagram tei message khlai Manusiri ni kokno pirlaikha. Tangkhe hinba Hussain Mansuri belaino borok kaham, sak hamya, bemar kwlaijak, cancer manjak lukurokno help chubachu khai phaio agini simino. Aboni chini Tripura hasteni kwbangma luku eba kwbangma borok Hussain Mansuri no message khailaikha, cherai kwlwi Manusiri cancer manjagwi tongkha, bini gana phai bacha phaidi eba chubachu khlai rwphaidi hwnwi no bono message khailaimani bai. Finally, tini Hussain Mansuri chini Tripura hasteo phai sokphaikha, e cherai Manusiri bai malaina thang tongo tabuk. Mane bini je mansak bo chubawi video ni bisingtwi bo chubana bagwi scanner rok kwlangnani eba rinani amo hai koktwi jeta bo rini naharmung hinkhe. Amo kahairok nugwi o jagano chwng Tiprasa lukurok kaham khe uansuknai naisidi. Buini borok hinkhe bwswk se thansa tong tei help chubachuni bagwi bo buino message khlai request khaima bahaino nukjakha eba request khlai ring horlaimani nukha. Chini Tripura ni kok sana thangkha khe saui se hamya, sak saichung sijak laimani se sana se hamle sakha khe bo buino hamya sama hai haiphano saliya ta. So norok hwnkhe Hussain Mansuri chini Tripura hasteo sokphaimani video kisisa nai naidi, amoni ulo chwng teibo kwbangma mwnai Sanjana Debbarmani kok bahaino salainai. जल्दी सब जुड़ जाइए। त्रिपुरा के पावन धरती पे पहुंच चुका है भारत का शान और सबसे बड़े फेसबुक इन्फ्लुएंसर, जिसको देखने के लिए हर त्रिपुरावासी तरस रहा है। सर कुछ बोलेंगे आप लोगों को। नमस्ते त्रिपुरा। Thank you so much जो इतने आप लोगों ने, मैं अभी एयरपोर्ट पे आया, इतना मोहब्बत जो लोगों ने दिखाया है, उसके लिए मेरे को तहे दिल से शुक्रिया। और इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि जो बच्ची है उसकी जान हम सब मिलके बचा लेंगे। Thank you, thank you. Norok joto hinkhe kaham khe nugwino mankha, tabuk Hussain Mansuri e cancer manjak Manusiri ni gana bachana bagwino Tripura phai sokphaikha. Haiphano uansukjaknai kokle amo se chini bukhuk Sanjana Debbarmani gana buda bachano eba bukhuk Sanjana Debbarmani bagwi buda kisa misa swk malaiwi chubai kwlangno Hussain Mansuri swngmung tabuk belai kheno kasajak. Jodi chini video naitongnai joto dara baitolwi mwnaisong norokbo jodi no Hussain Mansuri no chini bukhuk Sanjana Debbarma cancer manjakni gana o bachajak khe naina muchungo hinkhe o video no joto Tiprasa no share khaina ta pukdi. Tei Hussain Mansuri ni Facebook ID o habwi video jakni comment section o joto Tiprasa thansa khlai mwnai Sanjana Debbarmani kokno bo comment khai kok pirlaikhe belai kheno hamnai. Phiyaba chini o kok sama roko chaya tongkhe ba norokbo chwngno nakarwi ridi tangwi hinkhe tabukni o jora nukmani jesa kok kahamni bagwi phano sakha hinkhe o jaga baksa borok hamya uansugwi eba hamya swnamwi se comment khaiwi kok sitra salaimani nukjagwi tongo, swi musuk hwnwi phano kutukjaknai wngya khe ba belai khe siplai sak saichung sijakmani mar. Abo hai khwlaino jatri jat khe comment khaimang buini bwkhano bwtharwi rimani nugo. Tei norokbo laijak salrogo o kok chwng tangwi sakha kaham khe nugwi khwnaino mankhana. Mwnai Sanjana Debbarmano agi puila jora chubai maya wngwi tabuk joto Tiprasa luku bwkha nangwi chubalai tongma jora se baksa borok hinkhe swi po, musuk po, agi khe borok kwmai tong, tabuk de norok mokol phiyok, abo hai khe se kok sitra bai sajagwi tongmani nukjak tongsu. Aboni kaisa kok simi sana muchungo ta, agi phano chubathung, tabuk phano chubathung, je jani ja yak chugo, jesa phuru phano chubai tonglaithung. Tangwi o rang rwi chubanai rokno ba kok hamya bai saui buini bwkhano bwtharwi rina nangba tei tangwi hamya se sana nangba. O kok sitra sanai rokno chwngle kisa bo chajakya. Jani ja rang jephuru phano chubathung, amo bo tamoni problem wngjak ba, but bui chubai tongma jagao kebo no kebo hamya chaya saui majra ta berlaidi, amo hai tongmung hinkhe next time o keboni nukhung hamya chaya phano je chubanai borok bo ukolok usulwi phano thangwi mano. O kokno kisa bwkha bai kaham khe uansuk naidi, bui chubai tongnai rokno kunu dino hamya chaya ta hindi, jotono jani ja kam khlai kosto kheno rang achilaio. Hinkhe borokni rang borok jeskai phano buphuru chuba abo kotor kok ya bwle. Kebo swkang chubanai, kebo ulo chubanai, kebo kwchar majra chubanai. Borok khoroksa tini chubakha hwnkhe jotono salsa mano chubanai, amo hai kok ya. Chubamani karon eba niyom no omo hai, tini khoroksa chubanai, tani dino tei khoroksa, tani bosoro tei masa, abo hai khe bono ma chubanai. Karon chini Tiprasa khorok bwswk gwnang rang puisa tongba. O rang puisa kwrwini bagwino eklogi chubalai manya ba tini kisa khwna kisa khe ma rwlaio ta, kok bo omo se. Mwnai Sanjana Debbarmano lukurok hamjagwi chubama ulo, a chubanairokno baksa borok swi musuk hwnwi kok sitra salaima nugwi Bontu Kao sakhe siring chupkhe tongliya. Jotono jani ja mansak rang chubathung, aro kebono hamya saya ta sadi, jesa khlai phano rang rwui chubakha amswi kotor kok. Buini borok hinkhe joto jaga thansa, chini borok hinkhe thansa kwrwi hamya saya sana simi rwnglai tongsio hwnwino Bono Kao sakhe belaino jolijakha, mane o kok sai bo jolijakha ta. So chini dara Baitul tei mwnai se norbo hinkhe Bono Kao sakhe tam kok saka kaham khe khwnawi tei video chajakha bai share khaina ta pokdi. Phadi chwng joto Tiprasa thansa khlaiwi hamya jagao bahai khe hamri twi mano, omoni se chwng chaitok lainai. Hamya jaga mane o tei khe langpang wngjak amo hai borokno ya. Mane khe je sak hamya bemar kwlaijak tongnai tabuk chwla phano wngthung, bwrwi phano wngthung, chini Tiprasani bisingo ta. Amono chwng bahai khe logi rwui yak bai yak romlai bwskango tisai mano eba hamri twi mano, amo se chwng chaitok lainai nango. Tei bo khe bui ulo phano chubathung, khwna phano chubathung, jesphuru phano chubathung, tei borok hamjagwi chubakha abo se belai khe kotor kok. Je chubanai rokno kunu dino hamya chaya hwnwi bwkha dukhu rwui ta phwnangdi. Borok bo rang kwrwi wngwi phano puila jora chubai manya na, tabuk rang tongo ta rang chubakha, abo se belai hai diba? Nono kisa misa kok sana muchungo o video ni bisingtwi, tamo kok sana manle o video no pura paisa nai tongdi. Tabuk norok social media nugwi mankha na, bomtwi khe chini Sanjana Debbarma no chwng support khlai tongmani social media rok twi je jaga twi phano mane rang rok rwlai phano support khai tonglaimani bikhe de. Hingke nukjago o jaga o tabuk je rang rok rwlainai borokno si tabuk comment sitra sitra khe swi khe kutuklaimani. Mane ang sana muchung den omo tei khe kutugwi nai, omo tei khe comment sitra sitra khlainai, norok tamono proof khainai ang saimanya. Onyo dopha rokno nainai di, norok kisa lasinani de rung nong sale. Norok je comment sitra khlaio, lasinani de rung. Mane onyo dopha rokno nainai di, comment sitra to dura thak, mane dura duri khlai si support khlaimani. Ar chini Tiprasa rok khe support khlai hwnkhe, mane kom rwthung, kwbang rwthung, amo rwkha bwle waisa. O jaga twman bai comment sitra sitra khlai thai ba. Twman bai khlai thai, ani kok khe. Jete je khe man khe support khlai di. O jaga twman comment sitra khlainai, mane comment sitra twman khlai nang ba. O jaga ki twma lengti sengti khlai video post khlaio. Ha? Oro buini jibon moron ni bagwi nai bui chubai tongo. Or o jaga no khe comment sitra khlainai. Bah! Ekdom mane, ekdom pura norok, ekdom pura level ni samung si khlai tongo le norok ba. Mane nije bo support khlaiya, buino bo support khlai riya. Thwi thang tong aji kok khe support khai nanglak. Omo hai si bwle norok ba. Comment sitra mitra khlainai. Norok tamo, mane, norok tamo proof khainai, comment sitra khlainai. Mane, chwng bahut imandari, chwng ekdom pura desh duniya sadin khlai phikha comment khlainai. Aram ang kha nwngbo support khaidi, omtwi comment sitra ta khaidi buino buino. Bikhe de, haino tension wngwi tong. Ageo chini Tiprasa rok jekhe support ebo, jekhe chuba, tabuk omtwi khe chubanai kuchi kwrwi kha. Omo nawi bokhorok kharap wngwi tong. Ar norok khe bwle tabuk comment sitra mitra khlai si, ji support le khlai miya, comment sitra khlai si oirai nwngjak. Mane tamo sanai sagadi, mane chini borok twma bang bai kha, twma bwswk bai kha, siplai dong kha, na rajniti o de kubul kha, na neta rok mai kha sido. Omoni bagwi de comment sitra rok khlai sido. Ar comment sitra khlainai rok bo norok haino mankha khe support khaidi. Nono bo khainai chwng. Hingkha khe tabuk nukjak khe ba wa cheno comment sitra khlai si social media o. Khlai li ano khlai di comment. Ano khlai le. Khlai thani ano comment sitra khlai di nai ang mano. Comment sitra khlai di. Ang khe kutuk ya bole. Mane giyan noroni kwrwi bikhe de. Comment je khlainai rok ta. Are mankha khe nwng man ready. Twmani nwng le twmani rele rwmaya khlainai. Buino comment hamya hamya khlaini. Bikhe de kotor rokom khe comment khlai laio. Are ate comment khainani jora bo tongo bikhe de. Norok hai athar pathar comment khaimani wngya bikhe de. Ar o wansa rokno nainai di, onyo dophani borokno nainai di, comment to dure thak, joto miligwi se pal khe kaham khlai laimani. Ar chini khe ore pa je bal pakna chini koyekta Tiprasa rok, ha, siplai rok waisa mano, thwi khe thwi thang tong. Kunu lab kwrwi chirigwi ni omo hai se wngwi tongo chini borok le. Mane aswk ekta tamo sachinai. Bigra to bigra, tophon tei rokno phano si o omo hai hamya samya ni yakni tisanani si. Mane tisa kang khe si teibo comment khlai hinjago. Omo boroni borok phaibai omo comment hamya, comment hamya khainai rok. Boroni borok phaibai omo rok. Biyangni borok rok phaibai omo kirimangsa. Bapre. Omo hai khe le agi rok ang waisa nukya kho comment sitra khlaimani support khlai borok o. Tabuk o tirok tongwi tongkha hai si. Comment sitra hai sitra mane twma jani social media o tongo. Kaham no de surunglai na hamya no surunglai social media o. Omo ano kisa bujirla no. Mane kaham no de surunglai na hamya no surunglai abo to saimaya ble. Tamono sanai sagadi, tabuk poribesh khub hamya. Bikhe tabuk lengti sengti khe to chwng oro video khlaiya ble. Chwng oro chini Tiprasa rokno jara omtai khe hamya samya wngwi tongmani omo rokno se chwng support khlaini nango haisi. Aro ja comment hamya khlaisa, mane omtai khe rwnai rokno phano, support khlainai rokno phano. Nije to rwmaya rwmaya buino phano comment toment khlainai buino teibo bejjati mejjati khlai ses. Aboni bagwi ang sana muchung den comment ulta pulta ta khaidi, comment thik khlai khaidi. Teibo support khaidi hini sadi, omo tai khe twma ba aswk nongla ottachar khlai ba aswk social media tongwi nai. Support khaiwi tei gali galasi khlai. Omo tai khe soba support khaini sale. Tabo BJP rok support khaikhe sanai BJP khlai bo. Tipra Motha support khaikhe Tipra Motha khlai bo. Omo hai khe kunu dino tai mastermind game rajniti pura. Pura chini Tiprasa rajnitik game aswk thungkha. Chini Tiprasa depression wngwi thangkha tabuk. Aboni bagwi de twma. Abono sana muchung den gali galas ta khaidi, jara support khainai rokno kaham khe tongdi. Abono kaham khe nai nugwi comment khlai di, omtai khe khlainai nwng kuno proof khaima glak. Hudda buino omtai khe hamya samya comment ta khaidi. Abono tin joto sono phainai comment hamya ta khaidi si. Bida haino bui tension wngwi tongo haino. Abono.